Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Пуҫлӑхсен тимсӗрлӗхне пула Вӑрмар районӗнчи шкул ҫурчӗ ишӗлнӗ пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫывӑхра садик кирлӗ, Куславккара ачасене куллен 5 ҫухрӑма ӑсатма тивет. Хула вӑраннӑ тӗле тирпейлӗх Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене професси уявӗпе чыслаҫҫӗ. Мӑнкун валли парне тӗп хулари Христос чӗрӗлни ячӗллӗ чиркӳре ҫавра тӑрӑсене улӑштараҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнчи шкул пай ишӗлнӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Асилтеретӗп, инкек иртнӗ вырсарникун ирпе пулнӑ. Кӗтмен ҫӗртен икӗ хутлӑ кирпӗч ҫуртӑн пӗр пайӗ ишӗлсе аннӑ. Телее, никам та шар курман, кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче унта шкул ҫулне ҫитменнисемпе пӗрле ал-тӑватӑ ача ҫӳренӗ. Халӗ вӗсене автобуссемпе урӑх шкулсене турттараҫҫӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, 2018-мӗшпе 2019-мӗш вӗренӳ ҫулӗсенче шкул ӗҫченӗсен тата ачасен сывлӑхӗпе пурнӑҫӗ хӑрушлӑхра пулнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе строительствӑпа техника экспертизи иртет, следовательсем свидетельсене допрос тӑваҫҫӗ, кирлӗ документсене тӗпчеҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Пӑтӑрмах пулнӑ вырӑна Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин ҫитсе курнӑ. Вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗпе следстви ушкӑнӗпе канашлу ирттернӗ. Следовательсем палӑртнӑ тӑрӑх, шкула вӗренӳ ҫулне йышӑнакансем хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламан. Вӗсен тимсӗрлӗхне пула ҫынсем пысӑк инкеке ҫакланма пултарнӑ. Район хысни вара 7 миллион та 300 пин тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. Ижевскра Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнче полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи канаш пуҫтарӑнчӗ. Унта пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртас тата аталану ҫулне уҫас ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Канаш ларӑвне Игорь Комаров полпред уҫрӗ. Вӑл Владимир Путин иртнӗ ҫулхи ҫу уйӑхӗнче кӑларнӑ указа аса илтерчӗ. Унта Раҫҫей Президенчӗ 2019, 2024 ҫулсенче вӗрентӗве аталантарас ӗҫре пултаруллӑ ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлессине чи пӗлтерӗшлӗ вырӑна лартмалли ҫинчен каланӑччӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи професси пӗлӗвӗн мӗнпур шайӗнче ҫӗнӗ вӗрентӳ программисем кӗртмелли, халь кӑна тӗвӗленекен отрасльсем валли кадрсем хатӗрлемелли ҫинчен пайӑррӑн палӑртса каларӗ, терӗ вӑл. Тарӑн пӗлӳ парса ӳстернӗ, ятарласа хатӗрленӗ специалистсем Раҫҫее аталантаракан ҫӗнӗ сулӑм пулса тӑрӗҫ. Анчах малтан регионсенче яш-кӗрӗме ҫутҫанталӑк панӑ пултарулӑхне уҫма майсем туса памалла, палӑртрӗ Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ. Ыйтӑвӗ пысӑк, ӑна ӑнӑҫлӑ татса парас тесен чи малтанах регионсенче координаци канашӗсем йӗркелемелле, шанӑҫ паракан ҫамрӑк специалистсене шута илме яваплисене палӑртмалла тесе йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура пултаруллӑ ҫамрӑксене вырӑнтах хӑвармалли майсем пирки те калаҫрӗҫ. Ку енӗпе Тутарстан опытне мала хума сӗнчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансен шухӑшӗпе, регионсенче талантлӑ яш-кӗрӗме ӗҫе вырнаҫма пулӑшакан операторсем уйӑрмалла. Вӗсен вара пултаруллисем мӗншӗн ютталла туртӑннин сӑлтавӗсене тишкермелле. Вӗсене тӑван ене аталантарас ӗҫе явӑҫтарас тӗлӗшпе сӗнӳсем пухмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене аталанма майсем тӑвас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫленине пӗлтерчӗ. Патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ ачасене тарӑн пӗлӳ парса пурнӑҫри вырӑнне тупма пулӑшасси терӗ. Пирӗн вӗренекенсем тӑтӑшах тӗрлӗ конкурс-олимпиадӑна хутшӑнаҫҫӗ, лайӑх кӑтартусемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫавна май республика ертӳҫи ашшӗ-амӑшне те пуҫаруллӑ, ӑнтӑлуллӑ пулнӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина. Ҫанталӑк парсан республикӑра уй-хир ӗҫне пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче, ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тытӑнмалла. План тӑрӑх ҫурхисене 310 пин гектар акмалла. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, лаптӑксен 50 процентне тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем йышӑнӗҫ, ыттине курӑк, ҫӗрулми тата урӑх пахча ҫимӗҫ. Ӳсен-тӑран апатлантарма республикӑра минераллӑ удобрени ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Им-ҫампа хуҫалӑхсене халӗ аванс мелӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал 18 пин гектар ҫӗр пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме палӑртнӑ. 2021 21-мӗш ҫул тӗлне пушӑ лаптӑксем пачах юлмалла мар республикӑра. Правительство канашлӑвӗнче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, хресчене патшалӑх енчен пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ проект пурнӑҫлама тата тӑкаксене саплаштарма кӑҫал 2 миллиард 600 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем лизинг мелӗпе техника паркне ҫӗнетме пултараҫҫӗ. Ҫак майсемпе Тӑвай тӑрӑхӗнче те усӑ курасшӑн. Тракторсем те 92% хатӗр пирӗн. Сеялка культиваторсем 70% ытланчӗ. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Программӑсемпе усӑ курса Грачев Валентин фермер хуҫалӑхӗ 2019 ҫулта тепӗр К-700 ятлӑ трактор илесшӗн. Ҫак тракторпа ӗҫлеме ҫӗнӗ ҫӗр хатӗрлекен агрегатсем туянасшӑн. Программӑпах вӑл ҫак хуҫалӑхӗнче 4 метр сарлакӑш акакан ҫӗнӗ сеялка туянма пултарчӗ кӑҫалхи ҫул. Фирма Контагрта ҫӗнӗ кукуруза сеялки илчӗ. 2019 ҫулта 13 гектар ҫинче ҫурхи культурӑсем акма палӑртнӑ. Ҫав шутран 30 гектара яхӑн ҫурхи тырӑсем акмалла. Паянхи кун тӗлне 100% вӑрлӑх тӗрӗслеттернӗ, ку вӑл 2001 тоннӑпа танлашать. Хуҫалӑхсем кӑҫал элита вӑрлӑхсем активлӑ илеҫҫӗ. Платчӑраллӑ тонна яхӑн ҫӗнӗ вӑрлӑх туяннӑ. Ку вӑл акма палӑртнӑ вӑрлӑхӑн 20% ҫӗнетме май парать. 300 тонна яхӑн минераллӑ удобренисем килнӗ. Садике ҫитме 5 ҫухрӑм ытла. Ҫак инҫе ҫула Куславккасен кунсерен парӑнтарма тивет. Ҫав вӑхӑтрах пӗчӗк ачасемпе автобуспа ҫӳреме питӗ чӑрмавлӑ. Камӑн хӑйӗн машини ҫук, час-час такси тытаҫҫӗ е ачисене килте хӑвараҫҫӗ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва ҫӗнӗ садик уҫни татса парӗччӗ. Куславккара ун пек май пур-и? Елена Дмитриева корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ирина Михайловапа мӑнукӗ садике вӑхӑтра ҫитес тесе кашни ир 7 сехет тӗлне чарӑнӑва утаҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пулнипе пӗчӗк ачасемпе автобуса кӗрсе ларма та питӗ чӑрмавлӑ. Час-часах ура ҫинче тӑрса кайма тивет. Ҫиччӗ валли уже пирӗн тулли автобуссем. Унта даже хӑш-пӗрисем кӗрсе лараймасть, юлаҫ, потому что питӗ вӑйлӑ халӑх нумай. Ҫынсем ӗҫе ҫӳреҫ, садике каяҫ. И хӑш-пӗрисем ӗлкӗреймест унта ҫитме. Ҫампа вӗсем такси чӗнсе илеҫ. Машинпа вот вӗсем каяҫ садик таран и ун хыҫҫӑн каран ӗҫе каяҫ. Ҫуран ҫӳрекенсем те пур, санкипе утса пыраҫ. Укҫа ҫуккипе. Улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ хула хӗрринче пурӑнакансен ачисене садике центра леҫме тивет. Кунти кивӗ учреждение 2013 ҫулта хупнӑ. Халӗ вӑл ҫуртран пӗр стенипе тӗррен пайӗ кӑна тӑрса юлнӑ. Хамӑн ачасене вот машинпа илсе ҫӳрепӗнте. Ҫӗн садик тӑвас пулсан та манӑн те унччен ачи ӳсет-ха ӗнтӗ. Но ытти ачасемшӗн те чун ыратать. Начальниксем темелле калаҫҫӗ, халӑхсем, халӑх веҫ пурте халӑх валли теҫҫӗ. Вот ӗнтӗ халӑх ыйтнӑ япалана пирӗн ӗнтӗ тумалла шутлӑ. Хула хӗрринче вырӑнӗ илемлӗ, сывлӑшӗ те уҫӑ. Анчах кунта пурӑнакансене садик ҫукки канӑҫ памасть. Хӑйсене хумхантаракан ыйтупа вӗсем тӗрлӗ ҫӗре ҫитнӗ. Хальлӗхе кӑлӑхах. Хула администрацийӗнче ҫынсен нуши пирки пӗлеҫҫӗ. Кунтанланмалла ҫынсене, потому что садике строить тӑваҫ ведь хален кӑшта ачасем ытларах. Ҫавӑнпа та поселокран сахалтарах ҫӳрет ачасем. Вот хулана ҫӳрет 25 ҫын, звездочкӑна поселокран. Радугӑна 23 ҫын ҫӳреҫҫӗ, пчелкӑна 12 ҫын. Общий пулать вӑл утмӑл ача ӗнтӗ каяҫ вӗсем хулана. А поселокра утмӑл ҫын валли ача-пӑча садике тума йывӑртарах. Мӗншӗн тесен садиксене садике тумалла ҫӗр утмӑл ҫын, ҫӗр хӗрӗх ҫын валли. Куславккара пӗтӗмпе 3 садик. Пурте вӗсем хула варринче вырнаҫнӑ. Пӗр учреждение юхӑннине пула хупма палӑртаҫҫӗ. Ун вырӑнне ҫӗнӗ садик тумалла. Хальлӗхе проектне хатӗрлеҫҫӗ кӑна. Пуҫлӑхсем пӗлӳ ҫуртне хула варринче хӑпартма шутлаҫҫӗ. Куславкка хӗрринче вара кӗҫӗннисем валли шкул ҫумӗнчи ушкӑн уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Шупашкарта паянхи кун тӗлне нумай хваттерлӗ 2200 яхӑн ҫурт, вӗсене 300 ытла компани пӑхса тӑрать. Тӗп хулара коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче 10,000 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ҫак эрнере вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонти ҫуртсенчи илемпе тасалӑхшӑн, хваттерсенчи хӑтлӑхшӑн Центр-Ч управляющи компани яваплӑ. Пӗрлешӳре ӗҫлекенсем хӑйсен ӗҫне тӗплӗн пӗлсе тӑваҫҫӗ. Галина Сергеева дворник, сӑмахран, 2016 ҫултанпа ку пӗрлешӳре. Ҫак пӳртсене хута ярсан кунта куҫнӑ. Халӗ куллен икӗ ҫурт тата унӑн таврашне тирпейлесе тӑрать. Эпӗ хам та кунта юнашарах пурӑнатӑп. Ҫавӑнпа та мана питӗ меллӗ ирхине килме. Тӑваттӑсенче эпир кунта уже ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Ирхине ҫынсем вӑраннӑ тӗле ҫурт картишӗнче те, подъездсенче те тирпейлӗ. Вӑй ҫитеймен чухне трактор пулӑшать. Константин Майоров сантехникӑн та ир-ирех ӗҫре пулмалла. Малтанах вӑл ӑшӑ системине, тытӑмри давление, температурӑна тӗрӗслесе ҫаврӑнать. Вунӑ-вунпӗр сехетсенче ҫынсем чӗннӗ хваттерсене васкать. Вак-тӗвек юсавсене хӑех тӑвать. Центрчы компанире ӗҫлекенсем час-часах район, хула шайӗнчи конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн халь нумай пулмасть конкурс пулчӗ. Конкурс пирӗн Дом образцового содержания. Пирӗн эпир хамӑр пӗр дома кӑлартӑмӑр тоже ҫакӑнта. Бульвар Солнечный, 4 корпус 1 ятлӑ дом пирӗн. Ҫав домпа эпир районӗпе малти вырӑна тухрӑмӑр. Ҫак малти вырӑна тухма пирӗн ӗҫчен халӑха, работниксене тоже вӗсен хутшӑннипе малти рете тухма пире пулӑшрӗҫ. Ҫак кунсенче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене чыслаҫҫӗ. Чи тӑрӑшуллисене Хисеп хучӗсем, парнесем парса хавхалантараҫҫӗ. Калинин районӗн уявӗнче сцена ҫине тухнӑ хастарсен йышӗнче Хӗвеллӗ бульварти икӗ ҫуртри тирпей-илемшӗн яваплӑ Галина Сергеева та пулчӗ. Паян вара Ленин районӗнчи ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене саламлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова. Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисем куҫса ҫӳрекен зоокуравран попугай вӑрланӑ ҫынна тытса чарнӑ. Ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Полицие зоокӗтесре ӗҫлекенсем пулӑшу ыйтса пынӑ, вӗсем ара ӑратлӑ попугай ҫухални пирки заявлени ҫырнӑ. Унӑн хакӗ 180 пин тенкӗ. Йӗрке хуралӗнче тӑракансем кайӑка Ставрополь тӑрӑхӗнчи 20 ҫулти каччӑ вӑрлама пултарнине тупса палӑртнӑ. Ку ҫамрӑк чӗрӗ кӗтесре уйӑхран та сахалрах ӗҫленӗ. Попугай ҫухалнӑ кун вӑл ӗҫе тухман, шӑнкӑравсене те хуравламан. Каччӑна Владимир облаҫӗнчи чукун ҫул станцийӗнче тытса чарнӑ, Шупашкара илсе килнӗ. Вӑл хаклӑ кайӑка хуҫисене тавӑрса панӑ. Халӗ ӑна мӗнле явап тыттарассине татса параҫҫӗ. Сӑмах май, вӑл унччен те темиҫе хут судпа айӑпланнӑ. Чапаев пирки ытларах ҫынна пӗлтерме мӗнле акци пуҫарнӑ тата Шупашкарта пурӑнакансем Мӑнкун типпине пӑхӑнаҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Чебоксары, встречай новое поступление качественных весенних курток на ярмарке Ермак. Женские и мужские модели до 72 размера по оптовым ценам от производителей. Максидом, проспект Максима Горького, 49. Колбаса краковская от Вурнарского мясокомбината. Ничего лишнего, только мясо и специи. Оцените тот самый вкус краковской от Вурнарского мясокомбината. Чебоксарский кооперативный институт, филиал Российского университета кооперации, приглашает на День открытых дверей колледжа. Ждем школьников и их родителей 16 марта в 12 часов по адресу проспект Максима Горького, 24. Приходите, вам обязательно понравится. 3 Требуются арматурщики, плотники, шлифовщики и монтажники щитовой опалубки на монолитные работы в город Нижний Новгород. Вахта, заработная плата от 50 тысяч рублей. Телефон 8 917 678 54 59. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Внимание! В фирменном магазине «Авика» поступление новой коллекции элегантных демисезонных пальто. И не пропустите скидку на коллекцию прошлых сезонов. Проспект Ленина, дом 21. Из Атлашева. Это своя ферма, свое производство, свои магазины. Чтобы на ваших столах всегда были натуральные продукты. Вкусное молоко, мясные деликатесы, ароматная выпечка. Закажите в интернет-магазине с доставкой на дом. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш наци музейӗ Чапай сирӗн пата пырать ҫӗршывсем хушшинчи акцие хутшӑнма йыхравлать. Ӑна Мухтавлӑ ҫар пуҫӗн музейне уҫнӑранпа 45 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра учрежденире анлӑ юсав пырать. Апла пулин те Чапаев пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланакан сахал мар. Ҫавна шута илсе музейра ӗҫлекенсем куҫса ҫӳрекен экспозици йӗркелесшӗн. Вӑл Чапаев пирки ытларах ҫынна пӗлтерме, унӑн ятне ҫӗршыв шайӗнче ҫӗклеме пулӑшӗ. Куҫса ҫӳрекен курава Раҫҫейри тата чикӗ леш кирек епле музей та йышӑнма пултарать. Вӗсенчен заявкӑсене ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшчен кӗтеҫҫӗ. Чапаев музейӗнче реконструкци кӑҫал вӗҫленмелле, ҫапах та унӑн алӑкӗ 2020 ҫулта кӑна уҫӑлӗ. Хальхи вӑхӑтра учреждени тавра ҫӗнӗ карта тытнӑ, чӳречесем лартнӑ, электричество тытӑмне улӑштарнӑ, ҫурта тул енчен сӑрласа илемлетнӗ, шалти ӗҫсене тума пуҫланӑ. Чӑваш автономи 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре уйӑрса хунӑ укҫасенчен пире те шай лекрӗ. Республикӑри тата республика хыснинчен тата федерал хыснинчен пире ҫак укҫасене уйӑрса пачӗҫ. 13 миллион пирӗн ҫак музейӗн ҫурчӗ ҫине, ҫак музей ҫуртне ремонт тума уйӑрнӑ. Тата тепӗр 3 миллион пирӗн Чапаев ҫуралса ҫак Шупашкар вӑхӑтӗнчи пурнӑҫӗнче пурӑннӑ ҫуртне реставраци тума уйӑрса панӑ укҫа. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн Мӑнкун типпи пуҫланчӗ. Вӑл 48 куна тӑсӑлать. Аслӑ типпе уйӑрма ҫирӗп пӑхӑнмалли кунсем пӗрремӗш тата юлашки ҫиччӗмӗш эрнесем шутланаҫҫӗ. Тип тытакансем ҫак кунсенче юр-варпа аш-какай, ҫӑмарта ҫимеҫҫӗ, Турӑ амӑшне ыр хыпар пӗлтернӗ кун тата кӑчкӑ кӗлли чухне пулӑ тутанма юрать. Вӗсем ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшпе 21-мӗшӗнче пулаҫҫӗ. Типӗ вӑхӑтӗнче пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, кӗрпе, пыл, мӑйӑр тата кӑмпа ҫиме чармаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чей, кофе, сӗткен тата кӗсел ӗҫме ирӗк пур. Типпӗн юлашки эрнеччен шӑматкунсерен хӗрлӗ эрех те сыпма юрать. Ҫирӗп йӗркене ачасемпе ватӑсем, сусӑрсем тата йывӑр ҫынсем уямасан та пултараҫҫӗ. Халӑх типӗ пирки мӗн шутлать, кун пирки эпир Шупашкар урамӗсенчи иртен-ҫӳренрен ыйтса пӗлтӗмӗр. Вот типӗ тыта пуҫланӑ та ӗнертенпе халь ку эрнере тытса сыпасшӑн ӗнтӗ. Хальхи пурнӑҫра сахалтарах ӗнтӗ ун пеккисем, чӑтӑмлӑх кирлӗ. Пӗр эрне малтан и вӗҫне те пӗр эрне, и все. Нимпе ҫиместӗп. Ҫӑкӑр, песок, тип яшка, картошка, вот ҫав. 84 ҫулта тӑрӑшатӑп. Какай ҫимес, ҫӑмарта ҫимес мӑнкунсӑр. Типӗ тытма ҫӑмӑл мар, ватӑсене тата канҫӗртерех. Хальхи ҫамрӑксем ӗнтӗ веҫех тытса пӗтерейместпӗр эпир. Пирӗн чӑтӑмлӑха хальхи ҫамрӑксен урӑхларах. Эп Воркута хулинче пурӑнатӑп. Йывӑр пирӗн. Унта ҫанталӑк кунти пек мар, сивӗ. Сивӗ чухне вырма ҫиес килет. Апат-ҫимӗҫрен килмеҫҫӗ ҫав вӑл типӗ тытни. Вӑл типӗ тытни самый главный ӗнтӗ вӑл ҫынна усалланту. Ҫын ҫинче усалан шутла. Чиркӳне каяҫҫӗ те каҫару ыйтаҫҫӗ унта Турӑран. Унтан тухаҫҫӗ те ҫынна усал тума пуҫлаҫҫӗ. Вот ҫынна усал тӑвас марччӗ, ҫав кӑна. Хальхи вӑхӑтра типӗ тытас йӗркене аслӑ ҫултисем анчах мар, ҫамрӑксем те пӑхӑнса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку, паллах, савӑнтарать. Анчах та кунта ятарлӑ апат ҫини ҫеҫ мар, ку вӑхӑтран те эрех-сӑра ӗҫме те, ҫынпа хирӗҫме те, суйма та, ҫын ҫинчен япӑх шутлама та юрамасть. Ҫавӑнпа та ман шутпа, типӗ тытасси вӑл яваплӑ тапхӑр. Ҫакна кашнинех астумалла. Асилтеретӗп, аслӑ типӗ кӑҫал ака уйӑхӗн 27-мӗшчен пырать, 28-мӗшӗнче вара Мӑнкун пулать. Ҫав вӑхӑтра Шупашкарти Христос чӗрӗлни ячӗллӗ чиркӳре пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Федераци пӗлтерӗшлӗ историпе культура палӑкӗ тӳрех икӗ грант илнӗ. Пӗри Раҫҫей Президенчӗн, тепри Чӑваш правительствин. Малтанах кивӗ чиркӗвӗн куполне юсама пуҫланӑ. Чиркӳ настоятелӗ Михаил атте ишӗлме пуҫланӑ штукатуркӑна кӑтартать. Ҫавра тӑрӑран шыв анать. Нӳрӗк стена ҫинчи ӳкерчӗксене япӑхтарать. Фрескӑсене пӗрмай ҫӗнетме тивет. Пӗлтӗр виҫӗ купол юсанӑ. Юлашки пилӗк ҫулта вӗсем виҫӗ грант ҫӗнсе илчӗҫ. Пӗрремӗш гранчӗпе вӗсем алтарь тӑрринче виҫӗ куполсем уҫтарчӗҫ. Иккӗмӗш грантпа вӗсем пӗтӗм кантӑксем уҫтарчӗҫ. Халӗ чи пысӑк ҫавра тӑрӑна ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Чиркӳ ҫак тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗн грантне 500 000 тенкӗ ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ купол проектне хатӗрленӗ те ӗнтӗ. Ӑна хальхи технологисемпе усӑ курса ӑсталӗҫ. Ҫак ӗҫе Мӑнкун тӗлне туса пӗтересшӗн. Настоятелӗн тепӗр пуҫватмӑшӗ шыв юхмалли тытӑм юрӑхсӑра тухни. Ӑна ылмаштарма республика правительстви конкурс ирттерсе 200 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗлтӗр ҫул вӗҫӗнче икӗ грант ҫӗнсе илчӗ. Пӗрмӗш гранта вӑл гранчӗ, вӑл Раҫҫей президенчӗн гранчӗ. Вӑл грант тӑрӑх чиркӳн чи пысӑк куполне улӑштармалла. Иккӗмӗш гранчӗ вара вӑл пирӗн Чӑваш Республики патшалӑх ирттерекен конкурс. Унпа вара шыв юхакан водостоксене улӑштарасшӑн. Пӗрмӗш грантпа эпир ӗҫле пуҫларӑмӑр. Унпа ӗҫле пуҫларӑмӑр пӗрмӗш мартра пирӗн ик уйӑх хушшинче ҫав тӗп купола туса лартмалла. В общем, мункун валли пирӗн кӑҫал ҫӗнӗ купол пулмалла. А водостока вара ҫуллалӑх тӑрӑшпе эпир туса пӗтеретпӗр. Вот. Чиркӳ ҫумӗнче лайӑх команда пур. Кунта хӑйсен вӑйӗпе кашни ҫулах тӗрлӗ ӗҫ тунӑ. Анчах та вунсаккӑрмӗш ӗмӗр варринче хута янӑ чиркӗве тӗплӗ юсав кирлӗ пулнӑ. Кунта совет саманинче тӑвар упрамалли склад йӗркеленӗ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче кӑна ҫурта чиркӗве тавӑрнӑ, кӗлӗсем ирттерме пуҫланӑ. Халӗ историпе культура палӑкне тимлӗх уйӑрма вӑхӑт ҫитнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов. Кӑларӑм вӗҫӗнче ҫанталӑк пирки эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.